Ahin, tuni lha hin Pakai in jong hiche thil thupi tah ahi toh kilhon a jom dingin chulai mun a ihung kikhom uvin, ihung kikhop jing lai uva hin Pakai Jesu thusei hi athahbeh a igeldoh dingu ikitem uvin, keima neigeldoh jing na dingun bol un ati ahi toh kilhon a, tuni lha hi Pakai Jesu Christan eiho dinga huhhingna na atohna pa hi igeldoh diu, ihuhhingpu hi tunia hi igeldoh uva, ithupi uva kisei banga ami ngailutna le ami ngaidamna hi ichan geiya len ham ti hi igeldoh diu hi thil poimo ahi. Ipi jeh a hung ham ti jong igeldoh diu ahi. Eiho huhhing ding maimai hilouva, chonsetna theng behseh jeh a hung ahi ti jong igeldoh tha diu ahi. Chujeh a chu geldohna phat iman uva hi, phat chesa Pathen in, chuteng le Jesu Christan eiho dinga na atoh ho jal a hi kipa thu jong isei diu ahi. Abana, hiche Pakai anjon ibol u hi, ei le ei ikikholna diu phat kilem ahi. Hoilai dinmun a idin ham? Pakaiyin, kasoh nangin nabol phai, kacha nahin dan kalung alhai val jenge ati thei ding a hinkho iman in a, idinmun ikikhol ding phat kilem ahi ti iseidoh nom uve. Koima alhinga kium poi, alhasam ngen ihiuve. Kei jong kalhing pon ahi, katohkhompi houbung upa ho, Pakai lhacha ho jong alhin jeh uva hung dingdoh ahipouve. Hijongle, tunia hi alhing lou hijongleu, Pathen in ama lhinna eikikoppi uva, ama thenna eikikoppi uva, ama chonphatna eikikoppi u ahi toh kilhon a hi, hoilai dinmun a hi kadin ham? Kadinna mun hi Pakai lunglhaina hinam? Mose chu adinna mun a, Mose, nadinna mun chu mun theng ahi, nakengkoh sut lhan. Pakai angsunga ana ding hi chu Mose chu na, Pakai angsunga nadin jing hinam ti hi ei le ei ikikhol diu kanom in, hiche Pakai anjon ibolnauva. Athumchanna, Pakai anjon ijonnauva hi tuni lha hin, chulaiya in a kium le la lunggimna ngen se, kinah kibouna ngen se, huhna kiche henlang, Pakai anjon gakijong hih o tia hung jong ium diu kaginchan ahi. Abang hi kipah thei ta mong mong lou, lunglhai thei ta mong mong lou, lungkim thei ta mong mong lou, apenthah nikhoa kipana bang neitalou tampi um diu ahi. Hitobang ho dinga chu kinepna Pathen in eipeh u ahi ti sumil lou diu kanom in ahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh uvin tin, Pathen henga lhandohna hin nei inge kati. Atheng, atheng, atheng tia vanmi janel te hon avahchoi chim theilou Pakai Pathen, nathenna nangin neikikoppi uva, tuni lha a jong Pakai Jesu Christan athisan a eilhatdoh nau banjom a, keihon jong Jesu a dingin kahinkho kamang jing nauve. Jesu neingailut bang uvin keihon jong ama kangailu jing nauve ti melchihna dinga, Jesu seijui kahi mong nauve ti photchetna dinga, Pakai anjon jong thei dinga phat pha neipeh jal un kakipah un namin kathangvah uvin ahi. Pakai, kamasang tah a hin, kakhut jet lam noichat a hin, hiche dokhang a neh ding don ding ho ahung kigol e, changlhah le lengpitwi ho hi Pakai Jesu Christa tahsa le thisan geldohna kahin nei diu ahin. Hijeh chun Pakai, mihem khutsoh hijeng jongle, aneh adon jousen Pakai naphatna ageldoh jing jeng uva, athahbeh a nang toh kinaina anei theina diuvin, hiche antheng hi nangin nasuhtheng a phatthei naboh dingin nakhut a kalhan in ahi. Chuteng le ahin homdoh dinga nalhachate ho jong Pakai, kei kahi in amaho ahiuvin Pakai, Alhing a ka um pouvin ahi. Hijongle, tuni hin nangma angsunga thahbeh a nei suhtheng uva Pakai, man thei dinga nangin nei gon kit ding uvin nakhut a kahung kilhan uvin ahi. Pathen, nangin mi naman teng le vang, na angsung bel jouse hi Pathen, nangin napaidoh umlou ahi ti John lekhabua kamu. Tunin Pathen, Pakai lhacha hon hiche changlhah le lengpitwi ahin hop uva kona, mipi hon jong akilah uva, aneh uva, adon teng ule, amaho, hou lamkai ho le mipi ho kikah a kiguijopna jong athahbeh a suhdet le semhoi ahi theina dingin jong na panpina kathum kit in ahi. Hiche an theng kajonna ding uva, kapat uva kona kachaichan gei uvin, Pakai, nangma nei umpi uvin lang, nangma umpina toh kitoh a, hiche hi amin maimai hilouva Pakai, ajeh neitah kabol pau hi khat cheh in jong kageldoh theina ding uvin, hiche an theng ho ahin, ane ding jouse ahin, ahom ding jouse ahin, nakhut thenga Pakai Jesu Christa minin kahung kivopsah uvin kahin lhandoh in ahi. Amen. Hiche hi kilungtoh tah in, upa hon hin hong doh uvin tin. Pakai Jesu Christan seijui ho toh jan an nukhah pen aneh uva chun changlhah ala in, aheh balbal in, hiche hi katahsa ahi, keima nei geldoh jingna dingun bol un, atin. Hitobang chun tunin jong Pakai Jesu Christa geldoh jingna dingin eihon jong houbung upa ho khut a kona hiche changlhah hi ina kisan uva, ina kilah soh kei diu. Ane dinga lom, dan jou kim ho sese in hiche hi ana kilah soh kei u hitin, ajou tengle thakhat tah a Pathen thangvah puma hiche hi ineh khom diuvin ana gong u hitin. Sopi deitah te ho, Pakai Jesun, keima hinna changlhah kahi, atin. Hinna changlhah ahina pa hi mi tamtah in ana kigeldoh ji poi. Changlhah hi neh dan jat ni aumin, neh dan khat chu ipi ham tile eima oivana ding bouva kine pa chu ahin. Ahinla, khat kit chu ipi ham itile, koiham khat in ngailutna neitah a eipeh, inu ipa ham koiham khat in thil ajeh neitah a eipeh pa chu, oivana inei banjoma chu, eipepa, eipenu jong kigeldoh tha ji ahin. Tuni hin Pakai Jesu Christa hinna changlhah ahin, amatah in, keima nei geldoh jingna dinguva nabol diu ahi, ati ahin. Hijeh a chu hiche changlhah hi ajou tengle ihin neh dingu ahin, ihin neh tengule Pakai Jesun eiho dinga ipi eibolpeh uvem ti hi igeldoh diu apoimo in. Chutengle ipi ti hin dinga eidei u ham ti hi igeldoh diu apoimo in. Chutengle itobang kinepna eikoipeh u ham ti pa hi igeldoh diu apoimo in. Israel te Egypt gam a kona ahung potdoh uva, agilkel tauvin, neh ding ahetlou lai tauvin, Pathen in manna ana peuvin, changlhah jat khat in lau hitin. Pathen in tahsa lama agilkel lai tauva oivana diu ana peu ahi. Pakai Jesu Christa khangin mipi ho agilkel tauvin ahile, Jesu Christa changlhah pheng nga le nga ni mangcha in phatthei aboh in, asupung in, mipi hon tahsa oivana anei uvin. Pathen kiti hi itahsa uva, init u, ingaichat u jong eigelkhohpeh u Pathen ahi ti hi tuni lha Pakai in jong ijonnauva igeldoh diu jong apoimo in. Idei jouse vang eipe pouvin, Ahinla i ngaichat ho a jong kikum ji Pathen ahi ti hi i sumil lou diu ka nom e. Ipi ham na ngaichat pen? Tahsa ngaichat ho hi ngaichat pen ana hilou maithei. Lhagao a ngaichat pa hi ngaichat thupi jo, Pathen a dinga ngaichat um jo ahi ti hi gel u hitin. Eima huhhing i chang tauve, tuni lha Pakai an jon jong ding ho jouse hi huhhingna changsa ihi soh kei uvin. Nang huhhingna chang tan ahile, na ji na cha huhhingna chang soh hinam ti jong hi i gel tha diu poimo kasai. Pathen hi i ngaichat u hejing Pathen ahi i tiuvin. Na ngaichat, nangin na kihet lou ngaichat ho jeng jong Pathen in na hetthapi ahi ti jong hichan gei jong chu i sumil lou diu nom um in ahi. Hichun tuni hin Pathen in i ngaichat u ahe jing in ahi. Pakai Jesun ka ngaichat ahe jing in ahi. Ka ngaichat a ama akisalal jing in ahi. Tahsa ngaichat sehseh hilouvin, lhagao ngaichatna a jong Pakai Jesu kisalal jing ahi ti hi i sumil lou diu ka nom in ahi. Israel ten Pathen houna ding temple anei uvin. Ahinla, Paul in Corinth mite henga chun, na tahsau hi Pathen in theng ahi, na het lou u ham tin ana seijin. I tahsau hi Pathen chenna in theng ahi, Pathen tahsa ahi ti hi i sumil lou diu ka nom in. Hitoh kilhon a chun Pakai lhacha hon jong hiche changlhah hi ana kilah uvin lang. Pakai lhacha ho jouse ahin, tengle tunia ahung khom mipi jouse ahiuvin, changlhah i kilah soh ta diu ka ginchan. I neh masang uvin, akilah dinga kilom a, ana kilah man lou i um kha diuvin. Aum a le khut ga dom u hite, thakhat tah i neh nom u ahi. Koima umlou na, akipe hai umlou, ahin kipa umin, Pathen thangvahna nei pumin i bonchauvin, ana ne soh kei hitiuve. Kipa umin, i min u sing jing u hitin. Lengpi tui ahung kihom masang ahin, phat chomcha i lunggil uva i na ngaito khom ding uva ka dei chu, Pakai Jesu hi ka ngaichat a jong kisalal ahi, ti hi ana geldoh jing u hitin. Vana alaltouna jong, jabol achanna jouse jong ahin dalhah a, leiset a hung ahin. Gentheina tinteng ahin thoh to peh in, hicheho jouse hi nang le kei eingailut jal uva abol ahi. Hijeh chun tuni hin Pakai Jesu Christa eingailut behseh jeh uva ahinna jong ahung phal a, Pathen hina lhingset neipuma mihem hina hinput kiti hi ichan gei in ahah tadem ti hi na ngaito kha ji em? Eiho mihem hina maimai neiho in bon hah isah u ahin. Aloupisa vanmi janel ten avahchoi chim theilou, hiche Pathen Chapa in mihem hina jong lhingset ahin lah a, leiset a hinkho aman ding kiti hi thil baih hilou ahi. Ahinla, miho chilset khumna atona ho, anah tenga akisutna ho, Tahsa jong gilkel a thohna ho, dangchah a thohna ho jouse jong nang le kei eingailut jal ahi ti hi sumil pou hite. Sopite ho, tuni lha hi counseling kabol jong ahipoi. Chuteng le huhhingna thu a check kabol nau jong ahipoi. Ahinla, Pakai ngailutna ahin kile kit leu hen kanom in. Pakai in eingailut nau pa hi athah beh in geldoh kit leu hen kanom in ahi. Kei khel a thipa, kei khel a ama thi ahi. Hijeh chun kei jong ama ahin bang banga hing kit ding ahi ti kinepna pa hi, hiche Pakai in jon, ijon uva, hiche changlhah ineh uva kona igeldoh diu nom um kasai. Chuteng le, hiche ineh uva kona jong hi athah thah khat le khat jong ikingailut to uva, ikingaidam to diu ahi. Tunin temna kahin nei nom in ahi. Pathen in phatthei naboh uvin tin, mit hah u hitin. Hiche jou chun Pakai Jesun khona jong chu alan, hiche kathisan a kitepna thah ahi. Keima neigeldoh jing na dingun bol un. Nadon chan uva keima neigeldoh jing na dinguva nabol diu ahi, ati ahi. Tunin hiche kakhut a kachoi hi lengpi tui ahi bouvin, vetsahna maimai ahi bouvin. Ahinla, hiche namu jing lai uva hi ipi nageldoh uvam? Thisan melpu, thisan lim ahi na. Hiche Jesu Christa thisan, hiche thisan a chu soptheng kahi, ti pa hi ina geldoh soh kei uva, Pakai thisan geldohna le jabolna ina nei diu hi temna kahin nei kit u ahi. Toh kilhon a chun Pakai lhacha ho khut a konin ana kisan soh kei u tin, Pakai Jesun, keima neigeldoh jing na dingun bol un, hiche hi kathisan a kakitepna thah ahi, ati bangin, Pakai lhacha ho a konin ana kisan u hitin, ajou le thakhat tah in ana donkhom u hitin. Kitepna lui a chun bol ding dan aum soh kei jin. Chonsetna kiti jouse chu, bolkhel jouse chu, gancha athi lou le ngaidamna ana um lou ahi. Ahinla, kitepna thah a vang hi Jesu Christa thisan hin ima jouse a cover ahitai ti pa hi ihe uvin. Dan juia themchanna ding ihol ding hile, tunia hi kei laiya minister a pangpa jong hi dan dungjuia alhing lou kahi bouvin ahi. Nangho jong nalhin diu kagingcha pon ahi. Israel te Levite ho maimai jong hilou, thempu len ho jeng jong dan ajui kim jou lou ahi. Dan jeh a themchang jou koima umlou ahi. Ahinla, Pakai Jesun hiche thisan hi kitepna thah in eikoipeh tauvin. Jui ding ahi, dan ho ahitapon, kingailutna dan joh ahitan. Themchanna dan joh ahitan, chonphatna dan joh ahitan. Hiche chu ama toh kijop ho jousen inei thei diuva eiseipeh u ahin. Jesu, hichea kona hi eingailut nau pa jong hi athah beh in akimudoh thei kit in Pathen ithangvah jouvin. Hichun, hiche lengpi tui ilah jing lai uva hin, Pakai Jesu Christa thisan in ichan geiya natoh ham ti hi geldoh u hite. Phat masa hin jong sacrament service inei nauva kana seitan. Kasei thupi pen chu tuni lha in jong kahin seinom kit in. Jesu Christa thisan geldoh jingna dinga idon diu ahin, hinge, hitia chu ikichaisah jongle, donlou sang chun aphachom nalai tin lau tin. Ahinla, eiho dinga ipi abol ham ti igeldoh beu le step khat ikal u ahi. Hiche sanga athupi cheh chu ipi ham iti ahile, Pakai Jesun chonset athet behseh jeh a, chonset hinkho iman dingu anop lou jeh a, vana laltouna ahin dalhah a, leiset mihem a hung peng a, ahinna jong Calvary Cross a ahung chan ahi, ti pa hi isuhmil lou diu kanom. Hia chu, tunia hi nang le kei in huhhing changsa hita jongle hen, chonset hinkho avel avel a iman kit le, i Pakai lunglhaina hilou ding ahi, ti hi isuhmil lou ding kanom in. Adam a kona chonsetna pa Pakai Jesu Christan eilhatdoh tauvin. Ahinlah nitina chonsetna hi ikikhenpi theilou u ahing jing ahin. Ipenthah vanga judonpa jong ajudu chatna bei ahi dehpon. Ahilouleh, khaini, sikhar, raja kahepoi, ipi hijongle, Pathen thangvahna theilou, neho, donho jouse jong, adon nomnau, aneh nomnau lungput chu pengthah jongle bei ahi dehlou ahi. Ahinlah, hiche ho Jesu mina kidoupi a jou dinga chu Pathen in eideisah u ahi. Tuni hin, judonpa in jong napenthah jouva, tuni lha a Pakai an jonna jonna hiche lengpi tui naga dop laitah, hiche nadopna khona hi napenthah jouva, ju khon ijat nadon, nana dop kha hitam, nakigel ding kanom. Pathen thangvahna theilou, Pathen lunghanna thei ijat, nakhut a nabol a, nakam a naneh a, ahilouleh nakam a naphondoh hitam ti hi, houbung mite hon ikigel diu nom um kasai. Lekha jih khat in hitin ana seijin. Judon thusim khat asei ahin, aman. Mi khat in ju adon ahin. Penthahna anei phat in ngah dingin akigel lhan. Ahinlah, ajuduna pa chun nasatah a ana neh ahitah jeh chun anga thei tapon. Ahinlah, akitepna chu agelkhoh in, Jesu ageldoh in, Jesu angailut jal chun, kithing pumpum in, ju don talouvin aumin, vana Pakaipa kipa ding dan chu alekha jihna a ana jih in ikimsoh tan. Tunia jong kaga seidoh nom, hichea kona kalahdoh nom pentah chu, hahsatah a chonphatna ding le thenna ding iboipi ho hi, hahsatah a ibol ho hi Pakaiyin eihetpi ahi. Kithing pumpum a, ajuduna pa jong, ju jong don talouva, Pakai mina ju don talouva um pa jong, ahahsatna Pakaiyin ahetpi a, vana kona akipapi ahi. Tunia jong hahsatah a nangol, Jesu ngailutna jal a nabol pa chu, nang sochatna dinga, kei sochatna dinga, aman ahinna bon ahin phala ahile, ken ipi ama dinga kapeh ngam lal um ding ham, tia pan ilah diu pa hi poimo ahi. Hiche lungtup ahilouleh lungput nei puma chun Jesu thisan hi ikihuhdoh nau ahin, them ichan nau ahin, khonung teng jongle ikinep nau aguilhunna ding jong ahi. Hijeh chun hiche hi jabolna neitah in Pathen thangvah pumin ana donsoh kei hitiuve. Imin u sem u hitin, Pakai an jon, ijon nauva, changlhah ineuvin, lengpi tui idon uvin, houlimna ho jong ingai tauvin. Ahinla, nang le Pathen kikah relationship pa chu athupi pen ahi jo. Sermon pulpit a kibol ho athupi ahi deh pon. Ahilouleh, akihop petna, thu kasei ho chu poimo jongle athupi pen ahipoi. Ahinla, agamlhasa Pathen a kona nungtolsa hijongle chun, Pathen toh nakikah nasuhdih thei kit a, ahilouleh ngaidam nachan jou lou, ngailutna nachan jou talou, na mihem chankhompi khat nangailut thei a, nangaidam thei le, hiche chu sacrament service alolhing penpen hiding ahi, ti kaseidoh nomin. Hijeh chun Pakai Jesu Christa thisan hi jabol ute, geldoh jing jing ute, igeldoh u chu ijabol nau ahi. Ijabol iti tengle, idinga athohna ho, idinga thil abolna pa hi, ahung thohna ho jouse hi, tol chu louva, value neitah a ikoi jing tina ahi. Jesu Christa thisan jabol jing ho, atahsa jabol jing ho, ama geldoh jing hon, nitin hinkhoa chonset ho hi abol nom lou. Ipi tile nitin hinkhoa chonset ho ikijosah jiu, Jesu igeldoh lou jeh ahi. Ngaidam kithum ute Pakai angsunga. Pakai, tunin nangma angsung kahin bel nauva, changlhah jong kahin neuvin, lengpi tui jong kahin don uvin, amin maimai a kichai louva, adeh a nangma toh kiguijopna thah sem thei dinga phat kilemtah neipeh jal un namin kathangvah uvin ahi. Nangma angsunga chomcha cha hijongle, decision hin sem aum le, Pathen nangin najabolpeh a, nangman jona napeh dingin jong kahin taopeh nahi. Thangvah pumin, kakipeh nau, katao nau neisanpeh uvin, Jesu Christa minin kathum e. Amen. La khat sao hitin, hiche la sah sunga chun,